We petit, ntibirashya ngaho. Ndashaka kumubwira je mwene ibyo ndavyanka. Gusa umuntu ariko aragira. Gira ningo gashamu. Telefone abiwanyu, urabona ingene wahereye ngaha. Eka je singwaye ni dori. Nibibara byo muri campus wana reka. Petit, uragwaye kandi. Reka je ndi dori reka. Kandi w'ingwara urwaye wewe. Raba imboko reka. None ntubona ko yaheze? Yaheze raba. Werindiye je nama nakubwiye petit. Reka sha reka reka reka. Nawe unyitego no gongora amenyo. Umeze arabwira. Ari ikintu ngangiza imisi jewe mbona. Ibintu birarenze urugero. Vy'ibiki pe? Dogo, sinakubwiye bw'amasuku ngo je nsigaye kw'ishure. Uwo yaciye afatana n'abakobwa aragenda. Nta kugwara. Nibo bazana nacyo sinabibo peti. Ugize ico unyibutse. Ahubwo mbere reka tubijemo. Nta kuntu abakobwa bose wobimarirako. Natwe bwa tubana ntitu abakobwa bamwe. Narabuze abavuga ngo n'intozi ngo barakunda. Si kuvuga ngo niko batwanga. Ntabwo ubuhanga bwanyu ngo n'urutotsi ariko nabakagwanje. Uravyumva? Uravyumva? None mwe babanka. Uravyumva? Bro ugabanye. Urabona ko tuba ngaha turi batatu. Ahubwo narabe ningoga ntibitire agacita nuko yanyishe nuko. N'ibintu vyo kubegwa. Anda kubwire. Yanyishe ndawereye. N'ibintu vyo kubegwa biva ngaho. Cyo kubegwa nutiga je ndiga. Mavuta, reka kuturimarira ko abakobwa bose. Reka natwe turabakira. None barakwase. Mavuta ariko urababwira. Yo, none baranderefonye. Akarati karabonetse yo. Umviriza jya. Wabonye. Ingendaje gato, indira nk'umuntu umwe nirobo. Umuntu muri wonzo ndagusikiye nge gato. Yo gacama yo. Leta vibe. Umviriza ubwire. Wabonye. Naje ariko nakubwira. Genda cyane. Naje, ariko nakubwira. Naje uraraba. Nga kebisi zamani ziganga gatukena ngwe. Gira ningoga. Gira ningoga. We gira ningoga. Je ndiko nanyarutse. Je ndabivye ibintu yegomba je. Mubona amanota aturembe. Ubona umudemo pe. Wereka. Ndaje rero ndaje. Oya ndaje nukuri sinabana nituraja. Wabonye ko ndaje. Wabonye ko nakanoti ngiye gutwara arico. Iki kitwaye muri kebisi mukireba igicumu none ndaje. Yes, shere amahoro. Amahoro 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 amahoro. Sheri. Imeze gute? Sawa kweli. Imeze gute? Ego. Ko waryosheshe. Reka reka aha nisheshe ni nako wari mwateje mwe mwafatiwe n'iki? Ne byangoye n'ukuri. Nari nakurindiye nakubutse. Nari nimaze kwihebura. Aha sheri nuko numvise apere yiwawe nje ndiruka no kujya ntariye. Umutima je wari wamvuyemo. Ah ni nzara numva mvuga ati muga ko ndamusikiye ati nzara irahera kwe. Noneho Imana ishimwe kuba tubonanye. Oya nta kibazo vraiment turaganira nta ribi. Ndabona ko ari byiza cyane. Oya nta ngorane we turi kumwe nta ngorane byose birahera. Kandi imikosi y'abatuzanira ngaho. Manzi ugire n'ingoga. Peti yangu. Dukora umuti n'umuriro wacimye. Peti ngo nkwereke. Ngo nkwereke. Ndafise imitwe zino koresha rero. Imitwe nyabaki. Iyo mitwe si yindi, umviriza rero nakubwira. Ndafise ya boko urayizi imwe yacabuka ya cabuka. Peti ntiwayituriye. Igano yita. None vuga rero tu. Igaboka. Igitekerezo kumukora ku mutemu kandi umwanya muto tugira umuti ningo. Dukora umuti. Tuyitware bari kumwe n'umutemu. Ahubwo reka tuze kwiraba mu nzu. Ibiharage ntacyo biba. Ntacyo biba. Ntacyo biba. Ubu nyene. Umugabo wapi? Oya. Wapi kweli? Ninde ndabona. Fanya fasta fasta. Na peti wahezeyo. Ndaje. Ndaje. Urabibona rero. Urabibona aba. Urabibona rero. Tware peti kunye. Ugara peti. Enge nyaruse reka. Wereka naho umufuko. Bakorera. Tena nawo vyemera. Bose abimarire. Nawo vyemera. Ninde yovyemera? Ibintu byose akaguma kuba kuvyimwa vyemera. Teka nawe turakora. Urumva umuti? Ni umuti wavyemera. Ni ukumukorera. N'imikosi yamivaho nyene. Nari niteguye kuva kera. Kwihebura ngira ko cyaza. Urabaza kwihebura. Reka. Muza muravuga ivyo kwihebura. Abaka nibikishe. Ahubwo sinzi. Ahubwo sinzi. Nimutubwire. Sheri tugume twiyagira twe nawe. Abari babasazi bari amwisinziriye. Umviri ni babasazi abari Twaje kuba aba bodyguard imbere yanyu. Jewe uri busheri wiwanje. Wewe mujya mujya ugira nde? Maze umubaze ibintu yaje. Sheri wende kwikundira. Urabona nta bwenge. Abakobwa buntu wese atabwenge mbwira. Wewe sheri wanje unamwihebeye n'umutima wanje wose. Mubwire kandi yaranyihebeye. Yego reka kwihebera. Era ubu n'umusatsi maze murakure. Nibiki ndamurekura nkanda kandi mubwire pe. Kamete igihariya. Sheri sheri andekure. No urabakurana nkande yo. Ibintu nkibi. Usigaye ibintu muhire ibintu nkibi. Maze urabe. Maze oh yamanze urabe maze indukara na matara ahera. Sivyo. Ibintu asigaye agira muhira. Muhira. Asigaye yononya aho turyama agaca asigaye arambitseho. Sheri. Byose tubarambeshe. Ubona basatse wavugwana na muhura na please. Zene tabambara. Ni wewe ndakuhetse. Ya sheri nukuri oya ni wonge banukuri. Oya siti barabeshe sheri abona abeshi. Ababeshi tubabeshi. Turabatse umuti. Umuti gusa. Bati nakyamba n'umutema wiwe. Yo, nakorora numuka. Watwara mu muntu cyakura bavya bihara. Yo, narakubwiye tubikoranye umwe. Byose birakunda. Ntabwo kabareba. Ndetse kabiri, gatatu. Bati ari biba byose. Ndingire ni kwata. Adam yagize imana kugira ngo sinde mumara amazi. Ahubwo wapyibaga ahubwo birakabona.